Pamiarsa, Satgas Pangan Kabupaten Jembrana maprakanti sareng Polres Jembrana miwah Dinas Koperasi Perindustrian dan Perdagangan Jembrana sajeroning nampenin indik pikobet pangan ring Kabupaten Jembrana. Paiketan Satgas tedun langsung antuk ngamargiang inspeksi mendadak sidak ring makatah distributor minyak goreng. Kapanggih arangnyane kawentenan minyak goreng ring makakalih distributor minyak goreng Jembrana. Saking seselah inucap, Satgas taler ngeniang dasan tali stok liter minyak ring silih tunggil distributor. Nanging manut pengelola, stok punika wau rauh saking gudang daweg kalih rahinane lintang. Antuk selanturnyane nyantosan galah distribusi ring administrasi sane karencanayang pacang kalimbakang. Nampenin indik punika, Kepala Dinas Perindustrian Perdagangan Jembrana Komang Agus Adinata maosang, saking seselah puniki kajantenang stok minyak ring Jembrana aman. Sidak kalaksanayang antuk nglanturang pangkrama ngeninin arangnyane kawentenan minyak goreng ring pasar tradisional. Lianan punika, saking seselah kauningin wenten langkung 60 tali liter minyak goreng antuk makudang-kudang volume kemasan. Asapunika taler Kasat Reskrim Polres Jembrana AKP M Reza Pranata sane taler nyarengin sidak inucap mastikayang stok minyak goreng Kabupaten Jembrana aman. Satgas taler ngelingang para angga usaha mangdane sampunang nimbun minyak goreng. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.